Ҫӗнӗ ҫул уявӗ хыҫа юлчӗ. Унта та кунта ҫӳп-ҫап ещӗкӗнче ӗнер ҫеҫ ҫемьене капӑрлӑхӗпе савӑнтарнӑ чӑрӑшсем выртнине курма пулать. Чӗр чунсен тусӗсем ҫапла тума васкамалла маррине палӑртаҫҫӗ. Хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ ешӗл йывӑҫ тата та усӑ пама пултарать. Шупашкарта пурӑнакансенчен нумайӑшӗ ача-пӑчана савӑнтарнӑ ырӑ шӑршӑллӑ чӑрӑшсемпе хырсене контейнера кӑларса пӑрахма та кирлӗ маррине пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра вырнаҫнӑ чӗр чунсен кӗтесӗнче симӗс лӑсӑ йышӑнаҫҫӗ. Илсе килекен чӑрӑш ешӗл пулмалла, типсе кайни хими хутӑшӗсемпе сапнине илмеҫҫӗ. Вӗсене кашни кун вунӑ сехетрен пуҫласа 18 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Ешӗл йывӑҫа кӑрлач уйӑхӗн 11-13-мӗшӗсенче пухаҫҫӗ. Ковчег чӗрчунсен кӗтесӗнче чӑрӑш малалла та ыр кӳрет. Лӑсӑлла йывӑҫа апатри витамин хутӑшӗ пек параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чӗрчунсем тӑракан вырӑна ӑшӑрах тума та кирлӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова.